Reka Sava, Beograd. Na veslu priča. Školsko. Ovo je priča od pre nekih 7 godina, istinita priča, barem delimično istinita. Događa se u prostorijama tek osnovane tada izdavačke kuće Kornet, koja je sarađivala tada s novim grupama. Tu su se zatekli neki naši drugari iz Zagreba, konkretno grupa Radost, pa i neki njihovi prijatelji iz Beograda, a usput i kompletan orkestar koji se tada vraćao sa probe, znači negde 10 uveče, možda malo kasnije. To su prostorije koje su skoro svakog dana bile pune ljudi koji su dolazili sa svih strana. I uvijek je to bila neka, u stvari, umetnička scena na ovaj ili onaj način. Okupljala je ljude povezane sa likovnom umetnošću, sa muzikom i pisce. Šarenolika ekipa u suštini, ali da kažem, to je sve neka alternativa. I naravno da ćemo mi iz tih malih prostorija, relativno malih, to je ukupno nekih 40 kvadrata, ali nedovoljno za nas 40 ljudi. Znači čovek po kvadratu, previše za tako mali prostor, i mi rešimo da odemo u školsko dvorište, da tamo nastavimo parti. Prosto ima više prostora, izgodnije je bilo nešto jul, toplo, fino. To su bila ona srećna vremena kad je još bilo dragstora i kad je piće moglo da se kupi posle 10. Da smo mogli da nastavimo da se zezamo. To je inače moja osnovna škola u kojoj sam išao i zove se danas Mihajlo Petrović Alas. A zvala se u moje vreme Pero Popović Aga. Obična škola, onako, ali više tipična za Dorćol, prepuna je grafita. Recimo u njoj je Šarlo Akrovata s njim napravio omot za onaj svoj prvi i jedini album, jeli? A sad u ovo novije vreme potpuno prepuno grafita. U to vreme, mislim, to su uglavnom navijački grafiti i potpisi, nema tu nečeg inventivnog. Ali je dobra škola zato što je podeljena je na 2 platoa, to su praktično 2 stage-a. Ako ima dovoljno ljudi, od toga može da se napravi dobra žurka, kao što se tad je napravila. Jedan moj drugar je tom prilikom pao zajedno sa punom flašom vina na pod, pošto je igrao basket u levoj ruci vino, u desnoj ruci lopta, nije baš godno. Ali nije mu bilo ništa. I u nekom momentu mi shvatimo da smo okruženi prljavštinom, kompletno, svi. Jedni sede na nekim tribinama, neki drugi sede dole, malo smo se rasprčali po društvu i kao, ajde, šta ćemo, ajmo, radna akcija, počistimo celo dvorište. A ima nas, kažem, 40, znači bilo nam je potrebno vrh glave 10-15 minuta da potpuno očistimo to dvorište do poslednjih papirića i bili smo vrlo pedantni. Radili smo celo dvorište zajedno, naravno podelili smo se u ekipe da sad ne bi došlo do toga da jedan deo dvorišta ostane neočišćen, a drugi deo super očišćen. Radili smo to vrlo pedantno i sa dogovorom. Nema da ostane ni jedan pikavac, ni jedan papirić, ni jedna zabeleška, ni jedna kodina. I u svakom slučaju sutradan, ili posle 2-3 dana, ne znam, srećem jednog mog drugara iz kraja i kaže mi: nećeš verovati kako su ova deca danas ekološki svesni. Kaže, gubila moja ćerka pre neki dan čas i nisu imali šta i natera ih učiteljica da očiste dvorište. Kada ono ni parčeta papira, ničeg, kaže, potpuno sve čisto. Njegova ćerka je išla u tu istu školu. Evo, mogu da vam kažem šta je posle bilo sa svim tim ljudima. Ta devojčica koja je tad išla u školu i bila je 8. razred,
i trebalo da čisti to dvorište. Danas je modni kreator u Parizu. Ilegalnih poslastičari koji su bili nad izdavačkom kućom Kornet više ne postoje, rasformirali su se kao grupa. Izdavačka kuća Kornet postoji, ali se osim izdavačkom delatnošću bavi i mnogim drugim stvarima. Orkestar još uvijek postoji, na sreću, i to je vrlo zanimljivo da oni sad postoje i angažovani su, od uvek su bili angažovani, od samog nastanka. I danas oni funkcionišu u potpuno novom sastavu. Ja jedva da poznajem nekog od članova sadašnjih. U to vreme sam ih znao sve. I svi oni, budući da su bili skloni muzici, i ne samo muzici, to su ljudi koji su uglavnom došli sa filološkog fakulteta, a ne sa nekog muzičkog i šta ja znam. Bavili su se raznim stvarima i od zanimljivo do tog hora danas, koliko sam ja uspio da prebrojim pre neki dan, je nastalo čak 15 ili 16 bendova. Pošto jedan bend nisam siguran da li da računam u bendove. I sad možete da zamislite koja je to bila količina energije, ne samo na muzičkom, nego svim planovima svih tih ljudi koji su bili spremni da očiste školsko dvorište. Naša školska dvorišta su inače u tragičnom stanju i to, pored kojeg ja često prolazim, je zaista prepuno ambalaže i ostalo. Pavle Ćosić, rođen je 1967. godine u Beogradu, lingvista i pisac. Autor je romana Leposava, kao i rečnika Sinonima i Srpskog za strance. Prvi je u nas pisao satirične lažne vesti. Urednik je izdavačke kuće Kornet. Provokator.